Hello guys, lamso ani channel ang TwiYung ani je kesam subscriber tongai rok borok ano siniuna jang Pungkhirai Phaiya je ketal subscriber tabuk tongai rok borok siniyang mano. So hello guys, ang Pungkhirai tei ang no TwiYung. So actually ini video namani reason karon hingga ani video like hino tam आजकल लेडंगै अपलोड खालायजागौ आबोनि कारण तामो आं आबोनो साइरना मुसुगो तामनि हिंगै आनि दाक्ति भिडियो अपलोड दं माने नो साइमानो जे भिडियो आनि दाक्ति अपलोड दं आ भिडियो बारा जे बारा भिडियो आबोरक नानि दाक्ति अपलोड उंगो ए कलक भिडियो हिंगै बेलायखे नो जरानागौ हिंगै नरक बानो कमेन्ट खालाय साव जे प्रपन भिडियो कलक भिडियो खालायदि कलक भिडियोस नाम दे abon bagi ang kolok snamo ngay abon bagi belai keno jora bonang tango tam hingkai ang dubbing ani ket dubbing ba hingkai jefro nogo ke bukuri afro siang dubbing khlayo afro na ang voice over khlayo gabon bagi nogo to phongni simi pura nogo mangno borok tongo nogni borok nogo mangno tongo fe sairego simi sairikni ni bhai chartani simi 5000 rokngai joto market o thango eba dogan roko phalnok roko thango gamini hatei rok khlainan thango nokni bagai gai afro simi nang jora mano gai a jora man fro simi ang khlaio gai afro khlainani bo like non disturb bongo bufro gai like dog pongo nini tamo pongo hai pongo mal khunglayo ke aboni sound rok phayo noise belai ongo kese ke abon bagi khlaimai angi thango ke gana guni o borok tongkhang ke ba borok laisu ke tisa lasiman hai pongo tami gani nok khal kisa lama gana ke khorong ta khana hori tongo kisa tamo borok khorong khana ke asu kam ke confidence phayangi thango dubbing khlainani ke lasi titing khlaiking ke khorango asuk obo energy kori hang thango abon bagai ang jeprapano saisung dongpro khlai ngai abon bagai jepro saisung dong apro khlainan thangke belai keno abo hai keze rok bu ungo ngai tok pungo hayango ungya khai nogan ni bor keze ngai abai khlai mane tamnai joramon bisingo bo ang joramano 1 hour 1 ghonta aron bisingo abahirok ungte no ang 30 minute rokhaichi joraman thango gabon bisingo bo bufro hingkai khorang rok totor rok ransai thangman bagai bare bar kaisa dialogue no dubbing khlain thangke bare bar retake khlaima tongo bare bar check khlayo teisa obo khlayo gabon bagai aro teisi jora nangi thango abon bagai mane salsa o dubbing khlaikenge jemon 30 second rok bufro ke 1 minute bufro 2 minute asu jora khairokse mane khlaijago dubbing ngai abon bagi kisa jora nango so norok saiman khana ani video let khai phaimani karon obono je tamnai jora mano phano disturb ongo noise rok betlangman bagai tamhingkai dubbing video rok hingkai gana guni noise tongkhangkai tamnai belai khno sitrai thangmani bagai belai khe noise krei abai jagarok khlainan nango ke ani tokuno story rok korigono bai kori nok bisingon khlaiba on bagai gana guni borok laise kabi to saimaya ta laisu dihinai tok pungphai ke saimang lak tok rong ta pung dihinai abon bagai ma khlaio kisa jora naisegei kisa jora ono kisa gai khaino abon bagi kisa gai khlaiman bagai kisa jora gobang nangai thango so norok bokha ta bailedi let khe upload khlaipan norok support khlai tongdi tai hasungno sonai horong khani front camera ni light bu obo ungya mobile dam komba so asungno sonai ke inarno to kisa koimong ke ani tegesa channel TwiYung nei arang samung rok upload khlayo norok please abono tumungno
norokni bisingo subscribe rok khlaijak hingke please khlairodi khani koimung tumung norok samung rok hamjak hingke yo Pungkhirai repani ro samung rok aro nang buskang jora rok upload khlainai hingke norok nugui manai aboni bagi abono norok subscribe khlaidi asukno hingke norok jotono advance Christmas ani nogo kisa misa asuk star rok thepajak so asukno belai belai ke hambai support khlai tongmon bagi buskang jora bo khlai tongni belai khano hambai